Class. Kau gi lang alau nuya. Zi. Temi ta sia. Ile he. Thank you lo. Hey, beginner class. Kau gi te lo nui. Zi. Temi ta sia. Hai. Uneng kau gi lang elo. Uneng kau gi lang elo. Beginner class ting na se tak la de lei. Takte lui lui class lu dai noi. Takte lui lui memory verse pa dai o, pa ti mak lak noi. Tim kau lia. Thank you noi. Class. Kau gi lang elo neng mai. Temi ta sia. Woo! Sawan lim pam te lo me. Thank you lo. As a primary class. Na sa te lo te lei. Tingnui bei ge hung de lei. Junior class lunch te lo de lei. Temi te sia lau. Kau gi lang, kau gi lang lau nuya. Nruizi. Ah, nruizi lei. Ah, good. Class, thank you lo. Nanu yang kau gi lang elo. Lu dai noi. Buka. Hai. Senior class na young adult buka. Te lo de lei. Kau gi lang ai be te lo si mak lei. Hai, thank you lo. Hai. Thank you lo, lem buka. Oi, rang buka. Thank you lo. Senior class na young adult. Lunch te lo de lei. Lunch te he. De lei. Tingrui bene tak gu tewchui ta de lei.